Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Nggih dumateng para yai, bunyai, para ustad, ustadzah, para sepuh, bini sepuh ingkang tansah kawula hormati, dumateng para bapak-bapak, ibu-ibu jamaah Masjid Al-Ma'ruf ingkang kawula hormati ugi rahimakumullah, iki dumateng adik-adik baik remaja maupun yang masih TPA dan juga para santri Rumah Tahfidz Al-Quran di Masjid Al-Ma'ruf ini yang saya hormati dan juga yang saya banggakan. Yang ketinggalan nih Bapak Yai Nasihun Amin juga yang saya hormati dan juga sangat kami takdimi. Semuanya marilah yang pertama kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada kesempatan malam hari ini, malam Jumat terakhir, kita masih dapat berkumpul termasuk bersilaturahim di antara kita. Semoga dengan kehadiran Bapak Ibu semuanya, adik-adik semuanya, pertemuan atau silaturahim kita pada malam hari ini benar-benar mendapatkan ridho dan barokah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan acara pada malam hari ini itu sebagaimana biasa, yang pertama adalah pembukaan, yang kedua sholawat, yang ketiga sambutan. Yang selanjutnya adalah pengajian inti yang nanti insya Allah akan disampaikan oleh Bapak Kiai Haji Dr. Andes Saifuddin Jufri MAG. Semoga acara pada malam hari ini bisa berjalan dengan lancar, tertib, dan penuh manfaat bagi kita semuanya. Untuk itu marilah acara pada malam hari ini segera kita buka bersama-sama dengan membaca Ummul Kitab yang nanti akan kami imami. Sebelumnya monggo kita tata niat kita untuk menghadiri acara ini dengan penuh keikhlasan, sehingga dengan keikhlasan itulah insya Allah Allah Subhanahu wa Ta'ala akan selalu memberikan pahala balasan yang tak terhingga kepada kita semuanya. Liridha'illahi ta'ala wa li syafa'ati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala hadhihi niyyah wa li kulli niyyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, semoga dengan bacaan Ummul Kitab apa yang kita lakukan pada malam hari ini selalu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Selanjutnya marilah kita ikuti bersama sholawat yang akan dipimpin oleh Bapak Kiai Nasikun Amin dari Pereng Kembang. Dumateng Bapak Kiai Nasikun Amin kawula sumanggaken. Ya Rabbi la taqwa, ya Rabbi la taqwa.
عطفة يا جيرة العالم يا وهيل الجود والكرم Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Segenap asatid Masjid Al-Ma'ruf rahimakumullah, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Masjid Al-Ma'ruf rahimakumullah, lan ingkang kita hormati sarengan, kita muliakan sarengan Al-Ustaz Kiai Haji Saifuddin ingkang alhamdulillah sampun rawuh wonten ing papan menika. Semoga langkung rumiyin kula dherekaken tansah mulyakaken puja puji syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala.
dalu punika kula panjenengan sami saged makempal nglampahi istiqbalipun kegiatan rutin pengawasan wonten ing Masjid Al-Ma'ruf punika. Mugi-mugi kula panjenengan sami dipun paringi keberkahan majelis punika, dipun paringi keistiqomahan anggenipun nglampahi kegiatan kesaenan menika. Insyaallah mugi-mugi majelis taklim menika saged ndadosaken lantaran kula panjenengan sami nggabelaken mlebet swarganipun Allah. Allahumma amin. Bapak, Ibu-ibu, jamaah pengajian rutin akhir bulan Masjid Al-Ma'ruf rahimahumullah. Mendereng dalu punika di malam hari ini alhamdulillah kita bisa menjalankan suatu kegiatan rutin yang sudah berjalan lama. Sekali lagi semoga kita diberikan keistiqomahan, diberikan kekuatan untuk senantiasa bersama-sama dengan jalan kebaikan ini. Sebagaimana Allah SWT mengenai surat Al-Ahzab, di surat Al-Ahzab itu ada sebuah kalimat yang luar biasa. Di antara orang-orang mukmin itu ada orang yang menepati janjinya, apa yang telah mereka janjikan kepada Allah, dan di antara mereka ada yang gugur, dan di antara mereka ada pula yang menunggu-nunggu. Mereka sedikit pun tidak mengubah janjinya. Bapak, Ibu-ibu rahimahumullah, saya masih ingat seringkali para pendiri muassis pendiri masjid ini banyak cerita dulu perjuangannya masjid ini, dan juga masih banyak yang istiqomah alhamdulillah, tapi juga sudah banyak yang gugur itu ya. Semoga beliau diberikan gelar syahid, diberikan kenikmatan oleh Allah SWT. Amin. Maka tugas kita adalah nguri-uri menepati janji kita untuk senantiasa bersama dengan kebaikan ini. Founding fathers kita, para pendiri masjid ini yang sudah, misalnya kayak Pak Bambang ini kan termasuk generasi awal pendiri, kemudian ada Ustadz Aruji, ada Ustadz Fuad Wahyudi, Ustadz Nur, dan lain sebagainya. Mereka pendiri masjid ini, mereka istiqomah bersama dengan kebaikan ini, dan semoga kita semuanya juga diberikan kekuatan untuk senantiasa bersama dengan kebaikan ini. Bapak Ibu sekalian, maka kekuatan istiqomah itulah yang kemudian insya Allah akan membawa kita kepada kebaikan. Alhamdulillah malam hari ini kita kerawan Kiai Haji Ustadz Saifuddin. Semoga kita diberikan nanti tausiah-tausiahnya, pesan-pesannya, fatwa-fatwanya yang akan semakin menguatkan kita untuk senantiasa bersama dengan dakwah Islam ini, bersama dengan kebaikan ini melalui sarana masjid kita ini, insya Allah. Bapak Ibu sekalian, saya kira itu aja yang bisa kami sampaikan. Semoga apa yang kita lakukan sekali lagi malam hari ini semakin menjadikan kita semakin dekat dengan Allah, memudahkan kita nantinya jalan menuju surganya Allah. Terima kasih, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salam ala rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun al-kiram, uswini nafsi wa iyyakum bi taqwallah, wa qad fazal muttaqun. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wonten ngarsanipun para bini sepuh, sesepuh, aji sepuh dalam sedaya ingkang dipun sepuhaken wonten ing Kukuban Perumahan Jati Mas Asri Permai nggih, ingkang saya saestu tansah kita muliaken. Wal akhos malih wonten panjenenganipun para pengurus takmir ingkang saestu tansah ugi kita hormati. Matur kesupen jamaah sedaya Bapak Ibu yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu rahimakumullah. Sebelum saya matur lebih banyak, terlebih dahulu tahmid tasbih dan takbir senantiasa kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Pada malam hari ini kula panjenengan sedaya alhamdulillah kanthi rahmah maunah dalah hidayah sobi tedah saya ngarso dalam Allah Subhanahu wa taala, kita diringankan langkah kita
kita diberi kesempatan oleh Allah untuk menyisihkan waktu ngetinggalaken raos mahabibun makumpal manunggal wonten ing menika papan wonten ing Masjid Al Ma'ruf dalam rangka bersama-sama mengistiqomahkan atau melestarikan niat kita yang agung, niat kita yang bagus, yaitu thalabul ilmi, terus menambah pengetahuan di penghujung setiap bulan. Karena ini kata informasinya kalau mau sing ingkang pikantuk saking Pak Salahuddin, ya, pengajian ini dilaksanakan setiap bulan di malam Jumat terakhir. Nggih leres nggih. Nggih, alhamdulillah. Untuk itu, karena ini pengajian rutin, ya, bisa dikatakan rutin setiap akhir bulan, maka nanti nun sewu saya biasanya pengajian rutin dan sudah saya setting sejak berangkat tadi. Kalau niat saya ngaji malam hari ini sudah ada literaturnya, ya. Yang saya baca kitabipun Majalisus Saniyah, ya. Kitabnya, tapi sing kula pendet mangke Kitabus Sam'iyat. Nggih menika wonten mudhilipun, wonten bagian pinggiripun. Ada di sana Kitabus Sam'iyat yang menjelaskan fadilah dari hari-hari yang berjumlah 7. Makanya namanya Kitabus Sam'iyat. Nggih, nuwun sewu. Kitabe krana saking sering kula nggih mucal nganti petil-petil ra karuan kados ngeten iki. Nggih, nganti lho, saking pun petil piyambak-piyambak. Ini kitab ini sudah saya pakai ngaji nun sewu sejak saya masih nun sewu, masih bisa dikatakan durung nikah sampai saat nikah anak kula pun sekawan. Sampai saya sudah punya cucu. Ya, maka kitabnya nek pun kados ngeten niku prana bendina dienggo ngaji. Ini dulu termasuk saya pakai ngaji dengan guru saya Romo Kiai Ali Maksum. Karena nun sewu, ya, dan ini juga saya kaitkan dengan apa yang mau saya matur. Saya matur nun sewu saya dengan bahasa campuran, nggih. Karena kalau saya bahasa halus, bahasa kromo inggil, bahasa Yogyo sing melipis, kula mboten mungkin. Karena kula kali Pak Salahuddin sami, sama-sama etnis Jawa Timuran. Jadi nek ketemu piyambake langsung ya apa sampean? Kok gak tahu mulih? Oh, ngoten niku nek ten Jawa Timur lah ngoten. Nggih, dalem? Oh, Batu malan. Loh alah ya apa rek wong iki. Jebule ketemu ning kene. Nggih, jadi saya asli Jawa Timur. Cuman di Jogja, tepatnya itu Sidoarjo. Ya, saya terlahir di sebuah kota kecil namanya Desa Kalitengah, Kecamatan Tambulangin, Kabupaten Sidoarjo, di mana sekarang ari-ari saya, tempat saya dilahirkan, termasuk ari-ari saya dikuburkan itu sudah terkubur oleh lumpur lapindo. Nek kepin kertos ngene iku. Ya, kula ten Jogja dereng dangu. Ya, dari Jogja saya baru 40 tahun. Ya, jadi sejak tahun 82 saya sudah menginjakkan kaki di Yogyakarta ini. Rumin jalaranipun saya ke Jogja itu dalam rangka diken kali Bapak yang sepuh kula supados ngenger pangertosan thalabul ilmi, nggih, tabarukan kalian guru kula wonten ing Pondok Krapyak nggih menika Romo Yai Maksum. Nah, pada malam hari ini nanti nuwun sewu niki wau ngajine, karena ngaji rutin kula mangke cukup ra cukup ngajine tekan jam 09.00. Nggih, tadi nek mboten cekap nanti lanjutkan nanti episode 2 atau nanti bagian kedua, bagian ketiga dan seterusnya. Nggih. Nah, ini adik-adik barangkali karena ini saya dengar tadi katanya adik-adik ini ada di rumah tahfidz. Mungkin ada yang hafal surat Ar-Rahman surat 19 itu surat apa? Surat ke-19 surat apa? Hah? Surat Ar-Rahman. Ya, surat ke-19 yang suratnya surat kalau nggak salah ke ayatnya ayat ke-34. Ini yang mau saya baca dan saya jadikan kajian. Ayatnya begini, ya. Nah, monggo nanti saya dibantu ya. Jadi barangkali ada yang bisa membacakan ayatnya. Ayatnya kurang lebih begini. Wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan 'aliyya. Nun sewu. Surat apa Pak? Leres Pak? Surat surat Maryam. Surat 19 leres. Ayatnya ayat berapa ini tadi? Ayatnya 5.
ayat 5 ya. Jadi non sewu ya, ini saya baca saja. Jadi ayat ini menarik untuk kita jadikan kajian pada malam hari ini. Wadkur ya. Ini non sewu, kalau di pesantren itu ngaji seperti ini yang sering disebut dengan kitab kuning. Kenapa disebut kitab kuning, pirsa Bapak? Kenapa disebut kitab kuning? Karena kertasnya kuning. Ya, nah kenapa kok pakai kertas yang kuning, kok tidak kertas yang putih? Karena kalau kertas putih itu kertas yang berarti versi cetakannya versi Lux. Maka versi Lux itu mesti nanti berimplikasi atau berdampak pada harga, mesti regane larang. Nah kenapa kok digawe kertas kuning? Men santri so tuku, karena rata-rata santri itu non sewu. Ya, rata-rata ekonominya menengah ke bawah. Mula kalau di pesantren kenapa terkenal sekali kalau mangan itu model ngetel? Pernah dengar istilah ngetel? Ya masak bareng-bareng krone arep marung atau majek arep tuku ra iso. Isone mung mangan aja. Ya kadang-kadang sedina paling buanter ping pindho. Kadang-kadang dulu tahun 82 saya mangan itu di pondok sehari hanya sekali tok makannya. Maka karena terbiasa makan sehari sekali sampai sekarang walaupun non sewu kula pun nggak ada putu. Ya, walaupun maaf, saya kalau boleh sekedar memperkenalkan diri, kula kon mangan ping telu itu jangankan bisa lebih bari bisa. Karena nun sewu ngawon-ngawon ngenten iki, ngawon ngenten iki jenten ngajeng jenengan iki, awon-awon ngenten kula niku aparatur sipil negara. Nek iki naminipun PNS. Halo, nek PNS jenengan kirang langkung kurang luwih saiki tiap mulane untuk piro wis ngerti. Tapi karena sejak dulu di Krapyak saya makan sekali, saat itu mangan ping pindho pun cekap. Ya, jadi sampai jam ini sekali lagi niki wau sampai jam meten kula mak menomong ping kalih Pak. Wau injing niku jam 09.00 terus niki wau sonten menjelang maghrib. Lah berharap ono wis cukup ping 2 ae. Engko nang almarhum Pak sik entuk meneh. Lah soal ra entuk ayo ora apa-apa. Tapi paling tidak niku. Nggih. Nah, kembali pada yang tadi. Jadi kenapa disebut kitab kuning? Karena kitabnya itu kitab yang dicetak dengan edisi sederhana supaya santri sok tuku. Ya, kalau masih ingat ngenten rumel regane mboten nganti 5.000 kitab setebal ini. Murah kalau semanten kok kalau nanti wonten ningali kitab zaman kalau aliyah sing kalau tumbasin namung 175 kilo. Ya. Regane kitab itu kitab itu kan 100 kalau tulisi ten pojok 175 zaman semonten. Alhamdulillah. Ya. Nah, kembali pada ini tadi, kitab ini sering diwastani, ya sering disebut dengan kitab kuning, tapi ada yang menyebut dengan kitab gundul. Kenapa kitab gundul? Karena ini kitab ini ono tulisannya Arab, ini ora ono harokate, maka disebut kitab gundul. Ya, lah sekarang ada yang kitabnya nggak gundul, bahkan sudah jenggoten. Nah, maksudnya kitabnya wis ana harokate wonten maknane. Itu biasanya sing untuk menjembatani, ya, termasuk Nur Sewu. Ini santri saya ini yang saya bawa ini dari Purworejo. Ini juga nyantri di tempat saya. Ya, ini sekolahnya setiap harinya di SMA Muhammadiyah Pleret. Ya. Tapi tadi kita sudah mulai kita kenalkan kitab-kitab kuning yang sederhana. Lah yang sederhana kados kula wau sing nembe kula aturaken. Biasanya wonten harokate kados Al-Qur'an, tulisan Arabnya pun harokat, cuman sekaligus di bawahnya ada maknanya. Nah, nek mangke pun melampah maknane wis rada lancar, maknane ilang kari harokate. Lama-lama nek semakin lancar harokate ilang tanpa makna, tanpa harokat. Lah inilah baru prestasi tertinggi orang benar-benar nyantri nek wis iso maca kitab sing kados ngenten niki. Ya, ini yang sering disebut dengan kitab gundul, kitab yang tidak berharokat ya. Nah, langsung dumateng niki wau. Jadi dalam salah satu firman-Nya Allah menyatakan wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan 'aliyya. Nah, wadhkur lan ilinga sira Muhammad, nuturna sira Muhammad fil kitabi ing dalam Al-Qur'an ya, Idrisa ing ceritane Nabi Idris. Ketahuilah innahu kana siddiqan nabiyya. Beliau adalah termasuk seorang pribadi yang siddiq, orang yang jujur, nabiyan dan juga sekaligus sebagai nabi. Oleh karena itu warafa'nahu, ngendikane Allah, warafa'nahu kami mengangkatnya makanan 'aliyya ing tempat yang sangat terhormat. Ya, saya sampaikan dulu potongannya. Nabi Idris ini di dalam kitab ini diterangkan, tapi cuman saya nggak pernah segenerasi. Leres napa mboten ceritane ngonten wallahu alam. Ya, saya nggak ngerti. Karena saya tidak
seangkatan, tidak sezaman dengan Nabi Idris. Apakah cerita ini cerita benar atau cerita hoax? Wallahu alam. Tapi ning kitab kula maos ngeten. Nabi Idris itu adalah nabi, maaf kalau saya boleh matur, nabi yang masuk ke dalam surga dalam posisi dia masih hidup. Pas didereke oleh malaikat Jibril, malaikat Israel. Nah, nanti saya terangkan. Ya. Jadi ini diantawasipun. Kalau kita lah kula panjenengan sedaya, nah itu nanti sesuk nek wis akhirnya berakhir di surga niku wonten syarate. Nek kepingin sesuk nang akhirat, kepingin atau nanti pada saatnya kepingin weruh sing jenenge swarga napa dene neraka, wonten syarate kudu napa sih kek? Nah, itu jawabannya. Ya. Dan Nabi Idris nanti dalam penjelasannya memang kados ngaten. Nah, nanti kita ikuti saja. Nggih. Nggih niki diantawisipun. Nah, ayo sahabatul kiram, dados niki. Jadi untuk kajian kita pada malam hari ini adalah mengambil dari surat Maryam ayat 5 nggih Bapak. Kalau mau nggih. Yang Bapak ini yang menerangkan Bapak sayang batu nih wong. Nggih. Pak Aruci nggih. Ya, surat Maryam ayat 5 ya. Nah, silakan adik-adik yang sudah hafal Quran. Surat Maryam ayat 5 ya. Nah, untuk itu kita mulai nggih, ditoto niate malam hari ini kita ingin mendengar atau ingin mengkaji cerita Nabi Idris. Semoga nanti dari cerita ini menginspirasi, mengilhami dan memotivasi kula panjenengan sedaya. Semoga nanti paling tidak nek ora iso nyonto kabeh, paling tidak ya ora ketang sithik-sithik kita berupaya mendekatkan diri selama hidup di dunia ini nek iso ya sithik-sithik niru Nabi kalau sinten Nabi Idris. Nah, untuk itu para pemirsa, ya, ini cerita akan saya mulai. Untuk itu jangan beranjak dulu tempat duduk Anda, karena informasi tersebut akan segera kita lanjutkan tentu saja setelah pesan-pesan berikut ini. Oke, kita langsungkan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana ismu Idris. Nah, non sewu, temen iki dipun terangkan. Idris itu nek cara bahasa mriki nama paraban. Pirsa nama paraban? Nama paraban itu napa? Julukan. Asal nama asli beliau Nabi Idris itu bukan Nabi Idris. Non sewu, saya tak ingin. Nah, tes case. Ada yang pirsa siapa nama aslinya Nabi Idris? Ayo, barangkali ada yang tahu. Ya, jadi ono nama lahir, ada nama setelah dia populer. Ah, untuk sing ngertos? Nama aslinya Wakana ismu Idris Nuh. Nabi Idris itu nama aslinya ketika lahir, dilahirkan oleh medal sang ibu garbani ibu, nama aslinya Nuh. Nah, seperti dalam budaya kita tiang Yogyakarta khususnya, ya, lahir dengan nama siapa? Paijo. Setelah nikah ganti Kromo Inggeno. Okay. Lah, nun sewu para rawuh, sing ten ngajeng jenengan iki kebetulan juga mengalami nasib seperti itu. Kula terlahir dengan nama Saifuddin. Cuman dulu di Pondok Krapya tahun 82 sering surat kula niku gara-gara jeneng Saifuddin jeneng pasaran. Nah, akhirnya surat-surat sanging tiyang sepon kadang-kadang salah juko. Nanti rumen sing pikantuk Saifuddin kula juko. Utawi surat kula malah dijukuk. Sing repot nek surat kok yange. Wah niku. Mangke jebule isine surat cinta tapi njukuk kancane. Nah, sehingga cerita akhirnya pun nama saya yang terlahir dengan nama Saifuddin. Terus akhirnya kalau sepakat dengan nama Saifuddin saat itu Nemboten Klen itu ada 5 tahun 82 di Pondok Krapya nama Saifuddin. Sehingga cerita akhirnya nama Saifuddin ketemu. Nah, terus saya beri embel-embel di belakang nama saya Saifuddin, saya paringi nami bapak kula. Bapak kula namanya Jupri Hadi Priyono. Artinya nama saya terkenal kalau di nama panggung namanya Saifuddin Jufri. Bukan saya itu berarti marganya Al Jufri, boten. Kula boten turunan Habib. Kula wong Jawa tulen. Cuman Jupri itu nek non sewu nek ning Jawa Jufri boten saged artinya dadi napa? Jupri. Nah, nggih niku. Nah ceritane ngoten. Nanti Saifuddin Jufri. Nah, terus lah niki saya terlahir dengan nama Jupri. Cuman setelah tahun 92 kula nggak ada nami enggal. Nami kula Siswa Dikromo. Nah, baru tahu Pak? Nah, nembe ngertos? Nah, niki nuwun sewu.
Nggih, Kang Masih Pak Roni niki rencang kula, niki Mas Salahuddin Masudin niki nuwun sewu estunipun kula pun tepang. Niki rayine niki lak kanca kula haji tahun 2012. Nah, nek kula niku enggak ada nama tua siswa dikromo. Nah, wonten napa kok siswa dikromo? Karena tahun 92 itu saya masuk di Krapyak 82, 86 kali Mbah Ali guru kula dipun dawuhi. Cung, kono melu mulang kono cung nang dinia. 86 saya mengajar, 89 dilalah ada seorang santri putri dari Pemalang, Mondok Krapyak. Nih, pas saat itu di Krapyak pas mau ada muktamar NU keberapa saya lupa. Ya, menjelang muktamar. Nah, akhirnya 89 kulo 86 kulo mulang, 89 wonten santri putri naminipun Zumrotun. Nah, saat ini tiang ini kulo nggaten wingking nika. Nah, nika. Nah, 89 kula ulang 92 mumpung durung kedisian kancane kula pek dhewe. Nah, santri niku asline saking Pemalang. Niku lungguh ten mriku nek wonten iku enggak. Nah, mula gara-gara kula nikah niku terus akhirnya kula badani nikah kali kanca-kanca kula diparingi nami lakop utawi nami julukan. Kula nggadahi nami. Nama tua saya Saifuddin Jufri nama lahir, nama tuanya setelah menikah Siswa Dikromo. Nah, ngertos napa maknane kena Siswa Dikromo? Karena non sewu nami kula Siswa Dikromo, muridé dirabi dhewe. Nika, temrika nika. Nah, mila non sewu nika murid kula ulang 3 tahun angger kula ulang riyen kok mesam-mesem mumpung durung kedisian kancane kula pek dhewe. Nah, critane ngoten niku. Nika. Ya, nggih. Nah, nggih santrine dhewe niku panci nek ten pondok Krapyak niku biasa para rawuh. Nggih. Lah nek niki non sewu niki santri putra tok napa santri wonten santri putrine? Oh, putra tok nek biasanya santri putra tok ngoten potensi keluar bablas niku tinggi. Nek wonten santri putra wonten santri putri, biasane wonten santri putri nang pondok nuwun sewu, angger sing rotok meletik niku ora bakal metu teko pondok. Nek santri kok meletik niku wonten santri putri meletik niku biasane ngurayan gus-guse. Mangkene gus-guse wis entuk kabeh, gantian para asatite guru-gurune. Lah nek gurune ya wis entek kabeh untuk jatah kabeh, ganti dirayah kanca-kancane santriwan-santriwan. Lah mangke nembe sing ora kejatah utawa sing ora kejupuk nggo wong jaba. Nggih, ati wong jaba niku turahane. Niku tahun 90-an kula ten Krapyak niku wonten. Angger kok ana santri putri kok metu kok orang gondol, berarti wis turahan-turahan. Niku budaya ten pondok niku biasa ngoten para rawuh nggih. Nah, wangsul dumateng niku wau jadi namanya Nabi Idris itu ya. Lah wonten napa? Wasumya Idris, wonten napa piyambakipun diparingi nami Idris. Jadi sekali lagi nama Idris itu napa? Lakop utawi nama julukan, nama nek cara mriki asma sepuh. Biasanya paringi asma sepuh. Nah, biasanya wong biasanya di Yogyakarta dulu, cuman ini karena di perumahan. Saya yakin kita datang dari berbagai etnis. Lha sebutan. Nah, ini tadi saya kaget, Bapak di depan saya, Pak siapa Aruji. Nah, ini ternyata dari Jawa Timur, tetangga saya. Padahal non saya batu ini pun di Pak. Batu ini pun. Oh, kali alun-alun apa pun ini? Oh, sekilo ke arah barat, arah utara. Berarti Judan Selekta. Oh, geng. Jadi sebenarnya saya di alun-alun itu hampir tiap 2 bulan 3 bulan mesti lewat Batu. Karena nomor sewu anak saya tinggal di Karangwidoro, Karangploso. Nah, sing cedek kalian nomor sewu. Ini kau catering duta catering. Gani Bu Pak Bu Sinten atau Santin ini lari pulau yang kedua itu tinggal di Malang ya. Jadi saya ke Malang itu pun langganan medal make pare terus kandangan nah, baru Batu ya pun hafal nih Bapak nih makin nonton pujon Malang. Jadi kembali pada ini tadi wasumnya Idris wonten napa nabi yang namanya asli nama lahirnya kok Idris likas roti darsihi krono Nabi Idris niku remen sinau remen balah kita remen deres. Nah, dari katakan deres Idris itu katanya maknanya memang deres. Likas roti darsihi kitab Allah Ta'ala datang kitab Gusti Allah. Nah, wakana yuhitu ya, jadi dheweke niku mutolaah ngaji terus.
Lah profesi ini Kang Kidahar napa? Wa kana yukhitu fi kulli yaumin komison. Beliau sehari-hari walaupun Nabi punya profesi, punya pekerjaan untuk cari nafkah. Lah temriki nih para rawuh, termasuk salah satunya maaf, kula nyuwun tambahipun pangestu. Ya, saya punya pesantren, ya ini termasuk santri kula sing kula jak niku wonten kali, sing tunggal wingking niku, sing tunggal sange Banjarnegara. Niku sing klambine kotak-kotak niku. Nah niku kuliah ten Unung, niki kuliah ten SMA Muhammadiyah, nembe sekolah. Nah niku kuliah ten Unung. Juga apa, Jat? Apa? Manajemen ya. Nah niku kuliah ten manajemen. Ya di Unung, nggih. Lah niki di antawisipun napa sing kepengin kula aturaken? Ya, saya di antara sing kepengin kula aturaken nek cerita saya di pesantren ya, sering mengingatkan, ayo sesuk dakwah jangan niati golek nafkah. Dakwah nggak boleh niat untuk memperkaya diri. Nek kepingin urip harus kedan apa? Nyambut gawe. Nah, saya didoktrin oleh guru saya, nggih. Urip kudu gelem ubet men iso ngliwet. Kudu obah men mama. Kudu ndregil ben ngemil. Nah, ojo pisan-pisan keset marake ngeleng. Nah, nek mboten nyambung karo mboten tiyang Yogya ngeten iki. Kula pikantuke nggih ten Yogya niki. Kalimat iki. Dan nek kepengin urip kudu obah, kudu ndregil, kudu ubet. Nah, memang anak-anak saya perintahkan semua. Nanti non sewu, santri-santri kula biasakan. Ayo, kowe diparingi bapakmu wesel piro, dikirimi duit piro, nek iso ojo, nek apa meneh kowe ndek dulur. Jangan membebani orang tuamu. Dikei piro-piro diterima. Lah carane saiki apa? Sekarang teknologi sudah sedemikian pesatnya. Lah, saya yakin kamu kalau bisa pandai mengatur waktu antara kuliah karo ngaji, karo aktivitas yang kosong. Nah, di waktu selo kamu iso mulai ajar nyambut gawe. Santri kula niku alhamdulillah wonten sing melu doa niku. Niki lho sing kathah yang sekarang maaf, sekarang iso kalau disambi Gojek. Alhamdulillah sing dereng dangun niku santri kula sing mau kuliah ten UMY, nek esuk kadang-kadang nek mboten kuliah wonten esuk Gojek. Alhamdulillah sekarang setelah kuliah ten UMY rampung langsung daftar kerja malah ketampi ten PT Fairmont perusahaan farmasi ten Cikarang. Nah niku malah nuwun sewu tiap bulan kula pun wanti-wanti kalau semanten nggih pas ngaji ten gen kula kowe enggak perlu membayar kami. Wis pokoke kowe fokus ngaji. Sesuk kayak wis nyambut gawe, wis metu, wis duwe pametu. Nah, kowe nek arep pikir pondok, pikirin pondokmu. Anak saya yang dereng nikah sekarang kerja di Jakarta, itu tiap bulan sepun jadi donasi, walaupun belum besar, tapi yang saya hargai donasinya oleh peduli pada pesantrennya. Nggih. Dan saya non sewu, kula mboten dibayar oleh santri lah, napa SPNS lho apa. Memang saya tekankan seperti itu. Karena nggak boleh agama itu jadi media untuk memperkaya diri, itu nggak boleh. Niku mangke sok terjebak ya bi'udinahu bi'aradin minat dunya. Nah, kembali pada ini tadi, semanten ugi Nabi Idris. Bukan berarti nek dumeh Nabi non sewu terus akhirnya mau jalan-jaluk tok. Piyambake napa? Profesinya wa kan yukhitu fi yamin komison. Beliau setiap hari itu profesinya Pak sebagai penjahit. Jahit klambi, jahit gamis. Lah eloke wa kullama ghurza ibrotan yusabbihullah taala. Nah, nek nalikane jahit dondomi, nah dulu kan belum ada mesin jahit yang model di kata saat niki nonton di zoom apa di napake ngoten kalau pakai tangan. Nah itu eloke sambil jahit kelambi ngoten setiap nyubles ke dom ces lesannya mengatakan subhanallah ces subhanallah subhanallah subhanallah. Ya lho niki lah ya niki Nabi Idris nggih. Faida khalasa al-qamiso sallamahu ila sahibi walam yatlub al-ujrah. Nah, nek wis kelambi sing didondomi sing dijahit pun rampung, faida khalasa nggih al-qamis diserahke sallamahu ila sahibi diserahke dhateng tiyang sing ndandakaken kelambine ning sinten mriki dipun ngendikan walam yatlub al-ujrata. Nabi Idris orang njaluk bayar. Lah terus dari mana makanannya? Dewi saya yakin nggak njaluk bayar, tapi orang yang dijahitkan kelambi ini mesti bendino gantian. Orang-orang yang merasa punya Nabi Idris punya jasa, mesti ini gantian dong ngirimi panganan. Ya, lo temrikin lo para rawuh. Ya, dulu saya nggak bisa membayangkan. Ya, waktu kalau mondok mangan kadang-kadang sedino mung ping pisan. Ya, nek saniki kadang-kadang non sewu Pak, kadang-kadang ya bingung nolak. Ya, panganan.
Ya, contohnya kalau ingin alhamdulillah wonten wali santri saya Gunung Kidul nggawa tas, nggawa pisang sak tersek-tersek di. Nah, dereng dang wonten malih tamu saking Semarang nggawa panganan. Wonten mawon. Lah kula nek ngenten njur kelingan karo Nabi Idris. Saya enggak pernah meminta mereka ngaji itu bayar ndak. Tapi kadang-kadang rezeki Allah niku nggih wonten mawon. Lha, iki lho. Ya. Lah Nabi Idris ngoten. Jadi walam yatul ajrah wa ma'adzalika ya'budullaha ta'ala fi kulli yaumin wa lailatin ibadatan. Nah, di sela-sela kesibukannya jahit nggih, terus niku wau deres beliau napa tetep piyambakipun ngibadah dhateng Gusti Allah, nyembah dhateng Gusti Allah, yu'jizul wasifuna an wasfiha, sampai orang-orang nun sewu gak mampu menggambarkan saking kencenge oleh ibadah sampai Nabi Idris kok uripe mung ndondomi klambi ngibadah deres bendinten ngoten tok. Nggih. Profesinya itu. Nek cara mriki ngoten nuwun sewu, ana ne wong tindak masjid ya marono mulai ya nyablon. Loh, wonten apa kok gemujeng? Oh, wonten sing nyablon to. Nggih, yang penting kerja, sing penting gelem obat, sing penting gelem obah, sing penting dregil. Gusti Allah mangke sing maringi piyambak. Nggih. Kula temriki niki nggih jenengan sakniki matur ten ngajeng jenengan niki kula mboten nate nawakaken Pak Soleh. Mbok kula diundang mangke sangune ngeten jangan tangeti. Nanti kula ngoten mboten. Saya enggak pernah. Nggih. Wong niki nuwun sewu. Nggih contone niki, nggih. Lah benjing niku teman-teman santri diantawisipun benjing Sabtu. Nah, kami harus ke Lamongan karena kalau diken nyerahke manten kalian paling ular-ular yang dilalah yang nikah itu santri. Lah mangke terus mriko kula yakin soal mangane wis gak usah mikir lah, mangke kok sok mikir gitu. Ya. Ya, walaupun ngoten iki nuwun sewu, sekali lagi inilah. Yang penting kita ngaji, ngibadah, nyambut gawe. Lah soal nyambut gawe ini apa? Termasuk kalau datang santri itu tak nggak perlu harus kamu itu nyambut gawe tak pilah-pilah lan pilih-pilih. Sing penting aktivitas. Nanti Gusti Allah akan nemokke maringi dalan dhewe. Kowe pasti takdirmu ning kene. Lho niki lho. Nggih. Lah wangsul dumateng niki wau, krana tiang-tiang niku akhiripun mboten saged gambaraken mereka tapi gambarke mempenge Nabi Idris lan ibadah. Lah ngantos hatta staqa ilaihi malakul mauti. Gara-gara kencenge kados ngoten, akhirnya seorang malaikat yang selama ini profesinya malaikat bagian jabut nyawa, sami rindu kepencut nggih, kepingin ketemu kalian Nabi Idris. Lho. Jadi gampilipun nek cara sakniki ngonten ngefan berat, ya. Jadi dheweke niku terus akhirnya mengidolakan. Ya, nah napa kok malaikat maut, malaikat Israel kok mengidolakan Nabi Idris? Malaikat tak nun sewu. Malaikat itu bedanya dengan kita manusia. Manusia tak nun sewu. Wonten napa wonten kitab Imam Ghazali, manusia disebut hayawanun natik. Nggih. Napa Bapak? Hayawanun natik. Artinya hayawanun natik itu hewan yang bisa bicara. Nah, kenapa manusia disebut hewan yang bisa bicara? Karena nuwun sewu, hewan manusia itu kan pribadinya satu sisi ada bagian sing koyok hewan, tapi pada bagian lain wonten sing koyok malaikat. Lho. Apa yang kayak hewan? Nuwun sewu. Siji. Ayo napa sing koyok hewan napa? Siji. Madang. Gitu? Hewan madang menungso nggih madang. Nomor kali ya, hewan sing poyo padha karo menungso napa? Hewan ya wonten istirahate, wonten turune, menungso ya turu. Nah, termasuk nek mboten dawa-dawa, hewan bojo, menungso bojo mboten? Menungso bojo mboten? Mula nek ana menungso kok terus kepingin dadi wong sing utama ora gelem bojo, niku nuwun sewu, niku mboten menungso melih, niku malaikat. Nek menungso niku hayawanun natik, menungso itu sebenarnya substansinya seperti binatang. Cuman wonten bedane iso omong. Perilakunya ora ana bedane, nggih.
Nah, kados niki mangke contone nek malam Jumat ngeten lho. Akhire menungso-menungso akeh sing niru hewan mangke. Ayo Mas, wis sing cilik-cilik muga-muga durung ngerti maksudnya. Ya, karena durung gaduk ngeten iki. Nek semaljum ngoten nanti dadi istilah. Wah, maljum. Ayo. Ya, mateni wong Yahudi. Loh, nggih. Ayo, nek kita bahas masalah niku kaya hewan ora? Kaya hewan ora? Loh, kayak binatang. Nah, itu satu sisi manusia, tapi pada sisi lain malaikat. Lah malaikat menika napa? La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Nah, itu kalau malaikat bedanya la ya'sunallaha ma amarahum. Onone nek malaikat onone taat lan taat karena pada dirinya tidak ada nafsu sama sekali. Loh, akhirnya napa? Malaikat maut sing jenenge Israel yang selama ini kita kenal dengan Israel, malaikat taat niku cara kasarane wajar. Nggih, malaikat ora tau maksiat pantes. Lho, leres mboten? Nah, itu. Mila manusia itu nuwun sewu, ya, akhirnya pada dirinya itu ada predikat yang sangat berat. Menungso niku ontene luar biasa atau kurang ajar. Nah, kita buktikan nggih, kita buktikan kalimat ini. Nuwun sewu. Hewan bledik wajar mboten? Hewan bledik wajar mboten? Hewan rasa nganggo nikah wajar mboten? Wajar karena dia nggak punya akal. Ya. Nah, niki. Sebaliknya, malaikat taat biasa mboten? Biasa. Karena apa? Pada dirinya memang tidak ada potensi layak sunallah, tidak ada potensi maksiat. Onten wong taat. Mila nek malaikat taat biasa. Lah baru manusia yang pada dirinya ana nafsune ya ana atine. Mula nek menungso kok nuwun sewu nafsune kalah karo atine. Maka dia sebenarnya luar biasa karena melampaui derajat malaikat. Ning suwali nah suwali duwe akal, duwe utek, ya. Lah kok sabane nuwun sewu sarkem. Pirsa sarkem? Pundi sarkem niku? Pirsa sarkem mboten, Pak? Sarkem niku pasar mingkem. Nah, niki lho. Hewan berbuat seperti itu wajar. Malaikat berbuat seperti itu biasa. Menungso kok berbuat non sewu taat koyo sing ditindakake malaikat luar biasa karena apa? Dia mampu mengalahkan nafsunya. Ning suwalike menungso kok malah non sewu nindakake koyo sing ditindakake hewan tapi enggak prosedural non sewu. Predikat yang layak disebut napa? Kurang. Lho, jenengan lho sing ketika lho nggih. Nah, mula nek wong sing dolanan ten sarkem-sarkem itu berarti rada kurang. Nggih kurang ajar. Jenengan lho sing ketika lho nggih. Lho niki lho. Ya. Jadi karena apa? Ketika berbuat seperti itu gampang lem biji. Lho, lah utek niku nandi? Wong oleh agama juga dibenarkan. Ya, dan oleh agama membenarkannya nuwun sewu. Nek siji ra cukup, ora cukup, masih diberi kelonggaran. Masna wa thulatha wa ruba. Kena tambah siji sing jenenge akhire jang loro, napa telu, napa papat. Nggih, senajan kula nggih sampai sanika ajeng tambah siji mau dereng kelakon. Karena napa? Ini arep tambah siji langsung siap-siap. Nggih, bate kula nika murid kula niki siap-siap nggo muntu nika. Nggih. Lah niki lho para rawuh. Jadi diberikan kelonggaran asal itu prosedural, nggak ada yang salah. Karena menungso itu sajane hewan. Ning hewan sing duwe otak, no hewan sing duwe ati, hewan sing iso mikir. Kalau hewan berbuat melakukan tindakan apapun itu berdasarkan instingnya, tapi nek menungso niku bukan lagi insting. Kadang-kadang mila nuwun sewu, nggih. Nah, sakniki Bapak, ayo kita bicara zaman nom-noman, Pak. Ya, nek goceng cewek ngoten nggih. Pertama, ya, langsung wani napa mboten, Pak? Ayo. Nek arep goceng cewek langsung wani napa mboten zaman cek nom-noman nih, Pak? Kalah gaya kok ora tau dadi nom wae. Pertama mesti arep goceng itu
ana malaikate aja dosa ning setane ora apa-apa engko istighfar arep nyekel tangane ngoten dosa niku malaikate ning setane ora apa-apa engko diwudoni luntur pintere nih setan dia di sini sudah berdiskusi di hati kita arep maksiat apa ngibadah itu setan terus bermain antara malaikat dan setannya. Nah, mila tenun sewu ten mriki niki. Sekali lagi supaya tidak terlalu panjang, lah Nabi Idris itu membuat malaikat Israel kepencut ya, sampai mengidolakan. Kenapa? Aku taat biasa. Lho lah nek kae wong menungso kok ana ngibadah, ana ning deres, ana ora tau maksiat. Wah, jan menungso luar biasa nih. Ya, nggih temniki dipun ngendikaken nggih akhiripun wa hatta istaqa ilaihi malakul mauti. Nah gara-gara menika wa sa'alallahu taala ayat dana lahu fi ziyaratihi. Mila akhiripun malaikat Israil niku dipun terangaken sak badanipun akhiripun dheweke nyuwun dhateng Gusti Allah. Ya Allah, mbok kula diijini Gusti. Kula tak kepingin dolan tenggene Nabi Idris. Ning kene ku nggih kali Gusti Allah. Oh iya tak izini. Fa'ata ala surati adamin. Ya kowe tak izini. Ning dengan catatan kowe le sowan men Idris ora kaget, men Idris ora keweden, kowe kudu teko membo-membo atau menyerupakan menjelmakan dirimu seperti manusia. Dheweke niki malaikat maut yang jenenge Israil niku. Nggih, nuwun sewu nek kita kula panjenengan sedaya nek mesti ketoki, wis. Sing akhire ra kepengin wasiat niku, iso kabeh bondone mangke diwasiatke kabeh. Nah, contohnya wonten Al-Qur'an itu nggih, sampai digambaraken tiyang nek selama hidupnya itu enggak mau berbagi atau lebih tepatnya enggak mau ya sithik eding. Yo nggo kepentingan pribadi nih tapi yang nggo kepentingan agama ya kudu ditindakake. Akhirnya digambarkan di Gusti Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Allah menggambarkan, memberi gambaran manungso sing sakjroning urip duwite turah-turah, bandane turah-turah. Kok bandane sing turah itu enggak dialokasikan untuk beberapa kepentingan yang memang itu perintah agama. Duit-duit oke, ra gelem bayar zakat. Duwite turah angger taun. Pak, jenengan iki sajane pun anu lho, pun cukup lho kangge kaji, nggih benjing insyaallah. Lho, wonten mboten Pak, ngoten nggih. Wonten mboten tiyang ngoten nggih. Ya, niki lho. Nggih. Padahal nuwun sewu para rawuh. Nggih, kalau dihubungkan dengan ayat walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Ya. Walillahi 'alan nas, wajib bagi manusia dan semata-mata hanya karena Allah. Hijjul baiti agar melaksanakan haji ke Baitullah. Man istata'a ilaihi sabila, manakala dia sudah memungkinkan untuk ke sana. Ya, kadang-kadang nuwun sewu para rawuh, dateng mriki nek mboten ngatos-atos, ya, omah ya wis duwe. Nggih. Padahal nuwun sewu. Nek jenenge istitaah, minimal kebutuhan dasar orang hidup niku napa? Sandang, pangan, papan. Nggih, maaf. Sekali lagi. Kebutuhan dasar orang hidup napa, Bapak? Sandang, pangan, papan. Sandang sesasi utawa bendinten wis iso salin, betul? Sandang. Pangan sedina ya wis iso ping 3. Berarti terpenuhi toh? Kebutuhan dasar sudah terpenuhi. Papan. Ya, raketan cilik atau raketan anu nuwun sewu. Omah ya wis duwe. Lah syaratnya sing jenenge omah niku nuwun sewu, nek musim udan ra kepanasan, nek musim panas ra kaudanan leres. Ya. Nek niki sudah terpenuhi, sesuk nek ana rezeki meneh kudune napa? Lho, temliki nuwun sewu para rawuh, kula tak sekedhik menggok sithik.
ya. Jadi saya dulu tahun 2010 sudah melaksanakan haji itu, maaf kula mboten ampun tianu umuk atau riak atau takabur, kula hanya tahadus bin nikmat. Saya sama istri saya ketika saya itu non sewu, karena saya Surabaya, istri saya Pemalang, tidak ada non sewu. Ibu-ibu nggih nyuwun ngapunten nggih, jenengan catat besar-besar. Saya bukan tipologi laki-laki yang molimo. Napa Bu? Pirsa mboten molimo. Apa molimo niku? Mangan manggon mana melu. No, saya bukan. Saya nggak ada mertua yang di Jogja ini. Hebatnya kalau di Pemalang. Tapi nek wong kok durung napa-napa kok niate ngoten, dia mencari pasangan wis molimo biasane dia nanti sudah punya jurus molimo berikutnya. Pirsa molimo berikutnya napa? Moro sesuk dengan harapan saiki manten anyar molimo mangan manggon mana melu mertua. Berikutnya nek wis molimo, nah sesuk harapane molimo berikutnya moro tua mati mantu melu. Loh, jenengan apal kayak ini termasuk molimo. Loh, tapi om dilalah targetnya meleset, dia punya jurus molimo yang terakhir. Ayo napa molimo yang terakhir? Nah, moro tua mati mantu moro tua maaf nih tuh ya, moro tua mantu moro tua mati mantu melu marisi. Lah kalau ini gagal target ini, langsung dia kibarkan bendera tinggi-tinggi molimo yang terakhir, moro tua moring mantu no gini ngerti. Ya nah maka maaf kula rumiyin kali batik kula, aku enggak tipologi ngoten. Nggih, akhirnya kalau ceker di Jogja 80 menikah kali nikah non sewu sebelum jadi PNS. Kalau tak rewangi dodolan kerupuk, dodolan kacang. Padahal non sewu saat itu non sewu. Kulo ini wis lulus IAIN UIN Sunan Kalijogo, sekarang namanya UIN Sunan Kalijogo. Saat itu namanya masih IAIN. Kulo tahun 90 sudah sarjana IAIN. Kulo menikah karena belum dapat kerjaan. Kulo rewangi. Kalau dodolan kacang, goreng kerupuk, kalau titip ke warung-warung. Sing penting kalau sematan niati, sing penting aku ubet, men iso tetap ngeliwet. Sing penting aku obak, men iso mama. Sing penting aku derkil. Yang salah di mana? Gak ada yang salah. Lan kulo termasuk yang memotivasi mbok menawi non sewu. Sing sepuh-sepuh kelingan, Pak Sofan Hilmi, mantan ketua Tanfidiyah 2 periode, mantan ketua PWNO, ya Tanfidiyah PWNO 2 periode. Pak Sofan yang menginspirasi kulo. Kowe sampai nek pengin sukses, buang jauh-jauh rasa gengsi. Nek sampai gengsi selamanya sampai gak pernah sukses. Kulo 92 menikah, kulo rewangi dodolan nanti terus akhirnya ketika modal nggih tetep setiap hari kulo bantu pondok ten pondok Krapyak mucal. Lah sambil mulang terus maki akhir bulan kan yo untuk insentif nek ten pondok namanya bisyarah. Karena disebut gaji, kecil sekali. Lah akhirnya tiap bulan nek entuk wonten niku akhire kula-kulake barang bangsa mie, kerupuk, bensin, kali kula dep. Ati yo goreng kerupuk, goreng kacang, yo ngedep warung cilik-cilikan. Nah baru setiap tahun nek anggere wonten kesempatan daftar pegawai kula yo daftar, burung ketompo yo wis. Saya daftar PNS itu sampai 3 kali. Sing 2 kali gara-gara kecewa nopo, daftar YN sampai 2 kali. Kulon pun hanya tinggal pesertanya 2. Sing akhirnya kulo sampai saat ini mawon wani diklarifikasi. Yang kedua niku kulo hanya tinggal 2 orang, saya dengan seseorang. Kalau semanten konco-konco wah mesti Saifuddin sing dadi ini. Nggih, krana apa? Itu saat itu tenaga edukatif, tenaga dosen gawe dadi dosen. Lah bareng kari wong loro kok sing menang dhewe. Karena sing menang niki nuwun sewu, tasih ponakane wakil rektor saat itu. Pun mboten kula sebut sinten asmane, bisa dadi fitnah. Sejak saat itu ora dadi dosen rapaten kula ngoten. Akhirnya non saya terus saya tutup rapat-rapat kepingin jadi dosen. Lah tahun berikutnya kalau daftar CPPN. Nah saat itu pemerintah Kemenak langsung memberi kesempatan yang kuliah IP-nya minimal 3. Nah jadi mahasiswa yang bagus nilainya nih IP kumulatifnya itu diberikan kesempatan untuk diangkat menjadi PNS dengan lewat jalur namanya CPPN, calon pegawai pencatat nikah. Alhamdulillah 96 kalau dapat SK saya nggak bayar spesial pun. Sampai hari ini saya berani mempertanggungjawabkan. Kalau zaman anyar ada di pegawai mesti rencang-rencang oleh nakoni sederek sinten nek wonten bayar piro mesti nonton pertanyaan.
Ya, tapi alhamdulillah. Ya. Lah niku akhirnya 96 nikah. Lah nuwun sewu. Saya terus akhirnya kula sik kemutan. Iso tuku motor sepeda motor sepisanan kula Vespa ngoten wae kapusan sing mereke Bajaj tapi dimodifikasi koyo Vespa sing gawenan India niku. Akhire kula kemutan sik sepisanan jaman numpak Bajaj niku saking senenge kula nggo tilik rencang kula sing nembeten Mas Sarjito sakit. Akhire Sarjito krapyak mogok ping 5. Kula sik eling diluk-diluk mogok akhire nyelah ngresiki busine kula sik kelingan karo kula tanpa iki Mas kok mogokan ini apa sih Mas kula niki jenengan kapusan Pak lah napa kapusan iki motor India niki mereke mawon Vespa tapi ini Bajaj walah lara paham niku pengalaman pertama kula di motor kapusan ning saking senenge wong numpak Vespa kula nggo tilik rencang sakit tenan sida mogok ping 5 kalau sekelingan nah kembali pada ini tadi ayo Sadatul Kiram mila akhiripun sekali lagi fa'ata ala surati adamin akhirnya nabi malaikat Israel benar-benar mengunjungi Nabi Idris tapi sudah menyerupakan dirinya seperti manusia supaya napa Nabi Idris kesane mboten kaget wasallam alaihi wajala saindahu mila akhiripun nggih terus mertamu ten daleme Nabi Idris lan jagong ten mriku lajeng dipun ngendikaken wa kana Idris alaihi salatu wasalam shaimat dahri lho niku di samping pekerjaannya profesinya tukang jahit bendina nek ra ngaji ngibadah wis ngonten sik ditambahi malih setiap hari poso terus menerus shaimat dahr ora tahu. Sementara kula panjenengan sedaya umat Muhammad poso tertinggi kados kitabipun Imam Ghazali Kitabul Arba'in fi Usuluddin niku ndikaken kita umat Muhammad tidak diizinkan dan tidak dibenarkan poso bendino. Paling dhuwur tingkatane poso untuk umat Muhammad adalah Shaum Daud alaihi salam. Sing jenenge kita sering menyebut poso Daud. Nah, nonton apa nek poso sendiri bendina mboten angsal. Kalau poso cuman umat-umat terdahulu bisa jadi itu dibenarkan. Karena tantangannya tidak seperti sekarang. Tapi kalau sekarang kenapa tidak diizinkan umat Muhammad? Wedine nek bendina poso, suwe-suwe niku tiyang niate le poso niku bukan untuk mengendalikan niki nafsu, tapi mung merubah pola makan. Pokoknya nek awan ora mangan, nek bengi ngentek-entekke panganan. Padahal poso niku non sewu Pak. Lah, ini benar-benar saya laksanakan. Kula nate membuktikan, ya, saya berani bersumpah di hadapan panjenengan. Kula nate membuktikan, kula niat poso Daud setahun. Gagal gara-gara nopo? Loro untu. Sepele ta? Lah, loro Daud niku ceritane, kula pun poso sekitar kirang langkung 8 sasi. Sedina poso, sedina mboten. Sedina poso, sedina mboten. Niku. Nggih, lah akhirnya singkat cerita kula akhirnya untuk 8 sasi batal atau kandas niat kula setahun poso Daud gara-gara loro untu. Singkat cerita kula batal. Nah, pun niat kula setahun kan masih kurang 4 bulan. Lah dilalah setelah beberapa bulan saya mboten poso, kula mulai malih tak niat nyempurnake sing 4 sasi. Lah kalau semanten kula mulai poso niku wis mulai kali mulang ten pondok Rakyat. Pernah kula mulai malih poso ora dilala pas kalau semanten baru berjalan sekitar kurang lebih poso sampai 7 sampai 10 kalian kula kesupen pasing. Lah dilala kula direkrut didhawuhi guru kula Pak Hasbulno untuk menjadi ofisial pendamping santri-santri yang mengadakan lomba pidato 4 bahasa. Kula sik kemutan tahun 87-an. Ya, bahasa Inggris, bahasa Arab, bahasa Jawa, bahasa Indonesia. Nah, akhirnya singkat cerita, karena kita jadi official pendamping santri yang ikut lomba, semua fasilitas di fasilitas sekolahan. Lah temriko termasuk fasilitasnya dapat makan gratis. Lah kalau saya ngeputan, bila pas lomba hari H, kula pas wayahe poso. Nah, kalau pas wayahe poso, kalau wayahe mangan siang rodok ngedo sithik, gayahe wong lagi poso kok ya. Nah, akhirnya kali kanca-kanca kula diundang, Pak Sefdin, iki lho ayo mangan iki do maem. Nah, kula gayahe, yo gampang wis kono, engko gampang. Kula gayahe mboten ngomong nek kula sik poso. Nah, bareng beberapa saat manganane wis mulai sithik. Nah, kula diundang malih, Pak Sefdin cepet. Iki panganane lho. Nah, iki wis anu, cepet. Nah, akhirnya kula, wis gampang. Nah, kula sik ngoten, sik gaya ngoten. Wis kono dhisik.
Lah bareng sing nomor 3 niku akhire iman kula tumbang. Pak, cepet. Kae lho manganane paling kari 2 piring. Sampeyan cepet kedisian kancane. Kula mikir, mangan gratis apa poso? Gratis poso. Gratis poso. Iki poso sunat wae kok. Ora poso ya ora dosa kok. Nah, akhirnya nun sewu, iman kula tumbang. Kalah karo sepiring nasi. Niku pertama. Lho, akhirnya terus mantun niku terus kula poso malan, pun boten poso malih karena baru puasa sekitar kalau semantep ping 10 tumbang. Lah, sejak saat itu mantun niki sing tumbang sampai hari ini nggak pernah kekurangan yang 4 bulan terlaksana. Krono nopo? Wis kedisian bareng kula terus lulus IAIN dadi pegawai negeri. Lah kalau semantep kula dadi pegawai negeri, arep poso ndawet meneh. Lah susah, Pak. Lah pripun kali waktu dadi pegawai kula lak dadi penghulu atau tukang hijabke. Nah poso ndawet, sekarang hari Ahad ini poso, sesuk Ahad yang belakang pasti nggak puasa. Karena poso ora, sesuk nek titenane ngoten. Sekarang minggu ini puasa, minggu besok pasti nggak puasa. Lho sing paling repot kan niku nun sewu. Lah dadi petugas, dilalah minggu iki wayahe ora poso, ora ono ijaban. Lah sesuk minggu sesuk wayahe ngijabke oke, lah kok pas poso. Akhirnya mriki, Pak monggo Pak. Wah, kula siam. Akhirnya non sewu. Ayo, nggih sampun nek mboten siam, nggih nyuwun ngapunten nggih. Nah, sanesipun maem kula mboten. Lah nek ngongong terus akhirnya ben-ben ndak minggu terus nek wayahe poso ana panganan gratis makan. Lah non sewu, cara santri niku panganan enak napa mboten lah. Solusine hanya satu. Panganan ku mbayar napa? Lho niku. Dadi nek santri lak ngoten, ya ora, Dik. Ya ora? Ya, panganan enak itu panganan sate apa tempe ayo. Nah, nek tempe bayar enak ora? Nek sate gratis enak ora? Nek santri niku kula pun apal para rawuh. Daline sederhana, panganan enak napa mboten bayar napa gratis. Angger bayar mbok sate wae ra enak. Tapi nek gratis kok tempe wae tetep nyaman. Iya ora Mas? Ora sang gaya, ya dadi kok sampean. Bedane sampean karo saiki karo aku saiki, aku pernah jadi sampean, ning sampean durung tau dadi. Lho, ku lho bedane. Nek sampean ngomong, wah mboten ala gaya. Ya, lho niki lho para rawuh. Nah, saking mriki niki para rawuh. Nggih, niki mila monggo. Nek kepingin intine kepingin dikangeni, kepingin diidolakan malaikat, maka nuwun sewu. Nah, mari kita mengikuti raketan sepinten kaya Nabi Idris. Angger kok kita mampu mengalahkan nafsu kita, insya Allah malaikat maut pun akhirnya bisa dikangen. Nah, ayo sadatul kiram, estunipun niki kita sekata bahasanipun. Baru niki non sewu cara kasan lagi seperapat nih. Belum tamat. Ning kula wau pun kesepakatan ngaji hanya sampai jam 9. Bila non sewu. Nah bagaimana kelanjutannya? Lah inilah yang nanti untuk hari ini, malam hari ini belum kita lanjutkan. Nun sewu nek tasih kepingin ngelajengaken ceritane niki, monggo kapan-kapan kula siap ditimbali malih. Nah, pun boten sah lho. Ngaji kali kula penak siji ra njaluk jemput. Teko-teko dhewe, nggih mboten? Nah, nggih, lah mangke yo ora njaluk disangoni. Nah, tapi mangke nek diparingi yo ora tak tolak. Loh, jadi memang non sewu, kula kayak mutan. Jadi saya membangun pesantren termasuk bapak angkat tiang sepuh angkatipun nyonya kula niku pun ngemutaken. Din apa nek kula ngundang apa soleh ten Pemalang niku, tapi ten Mogah, daerah Mogah. Ya, piyambakipun mukholid utawi nomor sewu tasih Duriyah kalian Kiai Said, Kiai karismatik Tegal. Ya, kula nate dipun ngemutaken. Din apa seneng melu bom-bom kowe sok belajar ndek atau bribek-bribek di pondok ning tak jaluk siji ojo pisan-pisan pondokmu rono rene nggawe proposal marake ra berkah. Saya diingatan sapi sakniki kula ndamel pondok enggak pernah kula niku njaluk-njaluk, tapi ini kok nek wonten sing tiyang ngertos wonten mawon donatur datang, saya enggak pernah milot dangu wonten tiyang maringi nggih non 1000 rupiah. Ya kirang langkung jumlahnya mendekati 100 juta. Niku kula ngedalke kwitansi mawon mboten. Gawe proposal sama sekali enggak. Tahu-tahu tindak ten nggen kula, ya derek titip niki monggo kagem pondok.
Nek ngonten niku kali abah kula nggih, tiyang sepun angkate nyonya kula, kalau seperti itu silakan. Nek ate njaluk-njaluk nggih proposal digorono rene, marake ra berkah. Karena itu nek basa ten kitab-kitab tasawuf itu marake kehilangan muruah. Lho, niku lho. Dan mriki niku para rawuh sing abot niku, ya. Jadi kula nggih termasuk lari-lari niki. Saya enggak pernah diuntungkan, maaf kalau bahasa saya tidak diuntungkan oleh kehadiran mereka. Kula nek akhire santri-santri nek sing kula iki niku termasuk niku sing temike namine Jati Isa Imanika sing lari niku Banjarnegara. Santri kula pokoke kula pernahke mboko sithik sampe doktrin kula mirip sekedhik kata kados militer. Kowe ning kene tak bina. Kowe ngaji musik kaya apa wae ra isone tetep tak bimbing. Ya, untuk menjadi orang yang baik. Nggih, gampilipun bahasa kula karakternya yang saya bangun. Adu ngajine mlebu pondok kok nuwun sewu enggak ora iso bedake antara sa karo sya. Durung iso bedake antara do kali Allah. Enggak masalah, tak ajari. Nah, asal siap kamu tak bina. Ini enggak siap tak bina, siap tak bina. Niku. Nah, contohnya non sewu, kadek kowe melakukan pelanggaran, ya, jenengan tanggetaken mawon niki, enggak jamaah nang masjid, HP ini tak sita 24 jam. Karena apa? Nek kowe niat dadi wong apik, ayo bareng-bareng. Ya. Nah, termasuk sing kula larangan keras, nah termasuk sing nek ten agama kan ada akamul khamsah, hukum 5 niku. Hukum 5 yang terakhir kan namanya haram. Angger haram contohnya nyolong. Nah, nek kowe kali berbuat kriminal di pondok ini, saya sudah nggak ada toleransi. Tak bel wong tuamu, tak olehke saat itu juga. Nggak ada toleransi nek sing berbuat kriminal. Nek sing luwane, nuwun sewu, jenengan tanggeti mawon. Sering niku ada lari-lari. Soal nuwun sewu, rambutnya gondrong. Nggih, mripah, kupinge tindian, malah tenggen kula maaf. Nggih, itu saya biarkan. Murid kula menate rambutnya gondrong, kula jarke. Karena apa? Nuwun sewu. Jadi kula logikanya sederhana. Rambut gondrong siapa yang diganggu? Siapa yang merasa dirugikan dengan penampilan seorang rambutnya gondrong? Akhirnya den kula rambut gondrong tak jarke. Ini bagian dari pembinaan. Tapi nek wani nyolong termasuk sing sederhana, nuwun sewu, berani gosok sandal. Siap-siap makanya tak jewer. Nah, ini karena penyakit sing rada kronis di pesantren apa gosok-gosokan. Nah niki ten rumah tahfidz sok gosokan ora? Gosok-gosokan ora? Nggih. Karena ini non sewu, saya dulu dibesarkan di pesantren Krapyak itu non sewu, saya beberapa kali jadi korban sandal kula digosok. Nah saya khawatirnya kalau yang seperti ini yang kecil-kecil ini dibiarkan, sing dadi korban junior digosok, kalau santrianya digosok, sesuk tuku meneh. Seminggu meneh lagi tuanya digosok meneh, tuku meneh. Kalau duitnya saya oke. Ning sak wulan nang tuku bolak-balik digosok-gosok. Sejak saat itu saya yakin yang juniornya jadi penggosok muda. Loh, nek ngenten iki sesuk jadi senior, saya yakin dek itu saatnya non sewu, maaf. Dia tidak bermaksud ghibah dan ngerasani. Saya yakin kasus di belum lama ini kejadian luar biasa di pesantren yang ada di Ponorogo yang saya sebut dengan pesantren Gontor. Saya yakin itu karena perilaku seperti ini senior pada juniornya itu biasanya saya yakin seniornya dulu menjadi korban diperlakukan seperti itu sama seniornya dulu. Akhirnya sekarang dia setelah senior gantian juniornya yang digenjlengi. Aten gen kula kok antar santri berani berbuat fisik seperti itu langsung tak adepi ya. Kau ngerasa tak binasakan. Karena non sewu awon-awon ngaten kula pernah dididik militer selama 2 bulan. Saya juga kagum dengan pola yang diterapkan di militer. Ya, maka saya juga menerapkan pola militer seperti santri. Cuman kita kadang-kadang nggak konsekuen. Bila temriki nggih nyuwun tambahan mangestu, lah wekdal sampun nedahaken pukul 09.00 nggih kita lajengaken mangke senes wekdal nggih. Dalem menika cekap semanten. Hadanallahu wa iyyakum ilal haqqi wa ila siratal mustaqim. Oh, ndonga. Lah mboten sinten empang monaturi. Oh kula nggih, nyuwun sewu para rawuh. Kula niku akate mau kali Mas Udin niku terus dipun aturi ngaos e. Nah, berarti kali ndonga barang niku pakai oh beda nggih. Oh, rembuke beda nggih. Berarti double mangke. Oh, oke.
Nggih, boten guyon mawon, guyon nggih. Monggo ayo sadatul kiram. Insyaallah nggih supados napa ingkang kita kaji pada malam hari ini benar-benar memberikan kontribusi bagi pembentukan karakter dan kepribadian kita. Semakin hari kita semakin mendekati maut atau ajal kita, itu akhirnya kualitas diri kita semakin baik dan semakin berkualitas. Mila monggo sareng-sareng kula dherekaken DP wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniyah wa likulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك الدرجات وتبلغنا بأنصار الغايات وتبلغنا بأنصار الغايات وتبلغنا بأنصار الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم يا الله إنا نسألك بجودك وكرمك يا الله ونسألك بحق سيدنا ونبينا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم ونسألك بفضيلة الفاتحة وكرامة الفاتحة وشفاعة الفاتحة اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وذكرنا ما نسينا اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لرجاء القبول ولحضرة رسول الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غيرil maghdubi alaihim waladdallin. Semanten lan mekaten ingkang saged ditaturaken estu para madya atus busana mbok menawi enten atur kawula ingkang kirang ciprana estu nyuwun abingipun saputra pangsama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun aturaken matur nuwun dhateng Bapak Kyai Saifuddin. Mugi-mugi kanthi pangawasan ing dalem menika kita sedaya tansah pikantuk ridho lan barokah sarta ilmu saking Allah Subhanahu wa taala. Kangge mungkasi acara ing dalem menika monggo kita sareng-sareng maos hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan saya ada kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.